Преди да започнем. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση που μας κάνετε. Да, благодаря за поканата, която сте направили. Για τη θερμή υποδοχή. За място, където се намираме. Για μας είναι πάρα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση να είμαστε εδώ. За това, че аз много съм щастлива за това, че сме заедно. Αλλά πρέπει να σας πω ότι είναι και πολύ συγκινητικό για μένα. Και συγκινούμε κιόλας. Много вълнуващо, така ли? Да, много вълнуващо, да. Okay. Γιατί έχω καταγωγή, έχω προπάπους οι οποίοι ζούσαν εδώ, στο Πλόβδι. Οπότε έχω μια έτσι... Тя има връзка, живяла е тук в Пловдив и всеки път, като идва в България, се вълнува. Неговите прадядо и прабаба са живяли в Пловдив. Имаш български корени. Българико, Ризе. Браво. Το δεν είσαι Βουλγαρή, τα τι Ελληνίδα είσαι. Κοίτα, είμαι πολλά, αλλά έχω και ένα κομμάτι. Имаме и едно парче в България, в нейното сърце и за нея е много вълнуващо. Аз είμαι μήνυμα από τη Φιλιππούπολη, από τη Μικρασία, από τη Γαλλία. Тя е малко микс от Пловдив, от Франция, от Гърция, така че от всичко малко. Αυτά. И така. Εδώ είναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε εγώ σήμερα βασικά, επειδή τα ξέρετε... Почваме така. Аз почвам да превеждам. Ако видя някакъв проблем, моля да с тебе следиме в очи, в поглед, да поддържаме, за да може да ми помогнеш, ако нещо... Τα καλό βλέπω, τα ξέρετε. Έχετε και πολύ ωραίο κατάλογο. Имате много красив каталог. Εγώ θα σας μιλήσω σήμερα πιο πολύ για τους συνδυασμούς, πώς μπορούμε να χρησιμοποιούμε το κάθε προϊόν, μόνο που είναι άλλα. Това, което аз искам да направя, е да говоря как да ползваме всеки един продукт по-отделно и заедно. Ανάλογα Също така, με τον τύπο του δέρματος, αν έχουμε κανονικό ξηρό λιπαρό δέρμα. И в зависимост от това какъв тип кожа имаме, дали е суха, дали е влажна, дали е комбинирана. Και ανάλογα από την κατάσταση του δέρματος, δηλαδή αν είναι ευαίσθητο, αφυδατωμένο, αν είναι όριμο. Дали и вече в зависимост от самата конструкция на кожата, дали има чувствителност, дали има черни точки, повече бръчки и така. Φυσικά όλα αυτά εξαρτώνται και από την καιροκάρδια, αν έχει υγρασία, ήλιο, ζέστη, αν είμαστε στο air condition συνέχεια. Όλα αυτά εξαρτώνται και από αυτό. Разбира се, всичкото това нещо, за което говориме, кожата променя нейната структура, зависи от сезона, зависи от мястото, където се живее, зависи дали ползвате климатик, дали е студено, дали е топло и така. Αφορά φυσικά και τις γυναίκες και τους άντρες. То, разбира се, всичкото това нещо важи и за мъже и за жени. Και πάμε να δούμε. И отиваме да видим. Μπορείτε και να βγάζετε фотографία, αν θέλετε, τους πίνακες, αλλά Можете да направите снимки, но аз не случайно сме направили и принтирахме нови каталози, за да можем да ги гледаме. Θα ξεκινήσουμε με ένα κανονικό δέρμα που μπορεί να είναι και μεικτό, να έχει και λίγη λιπαρότητα. Така, ще започнем с една нормална кожа, която да кажем, че е малко повече към масна. Και εντάξει, θεωρητικά λένε ότι είναι μέχρι τα 30. Τώρα αυτό φυσικά δεν είναι καθόλου έτσι αυστηρά. По принцип, такава кожа приемаме, че е до 30 години, но да речем, някои хора могат да продължават и да дали много генерално казано. Και μιλάμε τώρα για την πρωινή μας ρουτίνα. Τι κάνουμε όταν ξυπνάμε. И започваме да говорим за нещо, което е нашата сутринна рутина. Μπορούμε να καθαρίσουμε το πρόσωπό μας με τον αφρό. Можем да изчистим нашето лице с пяната. Και θα το δούμε μετά στην πράξη. Ще го видим после με το μοντέλο μας. На нашия модел. Να βάλουμε σέρου, ένα νωρό για να μας δώσει πολύ ενυδάτωση για όλη την ημέρα. Да сложим серум, за да ни даде свежест и да поддържа кожата целия ден. Ο οποίος θα μας και θα φροντίσει την ενυδάτωση, θα
μειώνει και τις ρίζες και θα δώσει και μια λάμψη στο δέρμα μας όλη την μέρα. Това нещо ще даде блясък на кожата, също така еластичност и взела съм и едно видео, така трехти мои пелове. Ωραία. Και μετά θα βάλουμε την κρέμα προσώπ. И след серума ще сложим крем за лицето. Една лето, преди да продължим, тя е козметик, професионален. Is collega Sato, I mean, professional. And you can, do you have the place your work? Πού δουλεύει? Είμαι αισθητικός, αλλά είμαι ειδική στα κάλυμα. Тя е, нали, има такова студио за красота. Πού δουλεύει στην Ελλάδα ή στη Φιλιππούπολη? Κάποτε θα πρέπει να είμαι στη Φιλιππίνη. Λοιπόν, αυτό ρωτάμε, πού δουλεύετε? Στην Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Θα μας δώσετε εκεί τα τηλέφωνα να έρχομαστε εκεί. Ωραία. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Μετά από αυτή τη φροντίδα, сигура χρειάζεται αντιλιακή προσώπη. След тези стъпки, които казах, ще ви е необходимо да сложите 50 фактор. Αν όμως έχουμε μεικτή επιδερμίδα, μπορεί να μην μας χρειάζεται να βάλουμε κρέμα προσώπη. Τότε βάζουμε μόνο την αντιλιακή. Ако е смесена, και λίγη λιπαρότητα εδώ στο там, където имате повече мазнина или ако ви е смесена кожата, не е необходимо. Πάμε τώρα στη βραδινή μας ρουτίνα, όταν έχουμε κανονικό δέρμα. Отиваме на вечерната рутина, когато имаме кожа, която е нормална. Σε αυτή την περίπτωση συνιστάται να κάνουμε διπλό καθαρισμό. Трябва да направим двойно почистване. Αν έχουμε βάλει μάσκαρα, αν έχουμε βάλει eyeliner, σίγουρα θα κάνουμε έναν καθαρισμό στο μακιγιάζ. Първото нещо, което трябва да направим е да свалим грима. Да свалим, ако има спирала, да свалим всички гримове, които ще сложим. Αν όμως, ξέρω εγώ, ήμασταν, δεν βαφτήκαμε, αλλά ήμασταν όλη την ημέρα έξω, στο καυσαέριο, στη σκόνη, δρόσαμε, τότε σίγουρα καλά είναι να κάνουμε με το μικυλιακό νερό καθαρισμό όλο το πρόσωπό μας. Ако сте били навън, ако е било жега, ако сте били на прашни места, при всички положения, най-доброто нещо е да почистите кожата с мицеларна вода. Αυτό είναι το μικυλιακό νερό. Това е мицеларната вода. Λέγεται μικυλιακό νερό γιατί έχει μικύλια και αυτά. Има, тя така се нарича, защото има малки такива, които навлизат в кожата и почистват. Έχουν την ικανότητα να παγιδεύουν τη σκόνη, το λίπος, да изтеглят тези вредните, да кажем, така наречени токсини, вредни частици и грима. Και χρησιμοποιείται και σαν τονωτική λοσιόν, αν θέλετε, μετά το καθαρισμό. Също така може, ако искате, ако нали не сте толкова примерни, толкова ви е мръсна кожата, можете да го ползвате като липосион, защото успокоява лицето. Нали? Πριν από αυτό όμως θα ολοκληρώσουμε τον καθαρισμό με τον αφρό και αν θέλουμε, ο αφρός δεν χρειάζεται τονωτική λοσιόν γιατί δεν ζυραίνει το δέρμα καθόλου. Нали, с измиването не е необходимо, понеже самата пяна е много мека и няма да изсуши кожата. Και δεν διαταράξει και την ισορροπία της. И също така не променя структурата на кожата τα пяна. Γι' αυτό. Αλλά αν θέλετε εσείς έχετε συνηθίσει, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το μικυλιακό και σαν τονωτική λοσιόν. Но по ваша преценка, зависи как вие се чувствате и къде сте били и каква е кожата, хубаво да сложите и мицеларната вода, защото тя изтегля всички чужди мръсни частици, които са от козметиката е химия, все пак малко или много, и от мръсния въздух и въобще изобщо проблема. Βραδινή ρουτίνα χρειάζεται τουλάχιστον κάπου εκεί στα 30 να ξεκινήσουμε να χρησιμοποιούμε κρέμα μακιγιάζ. След 30 години задължително вечерната рутина задължава да ползваме крем за очи. Γιατί θα βοηθήσει και να ξεπεριστεί και το πάνω διάφαρο και η μαύρη με τους ρεύες. За да може да поддържа еластична и
клепачите, нали знаете, там най-много мислят клепачите и да няма тъмните петна, които са под очите. Και το πόδι της χείλης. И тук също тези, които казват паче крак. Γενικά είναι μια καλή ηλικία να έχουμε μια αντιδικητική μάχη. Много е важно след 30 години да ползвате крем за очи, за да поддържате нали, тук окото, защото то също издава години. Μετά, крем за лицето. След това крем за лице. Και μετά, ανάλογα με τι ανάγκες έχουμε, ανάλογα με τον καιρό, με τις ορμόνες, με χίλια δυο, επιλέγουμε αν θέλουμε αντί για την κρέμα να βάλουμε μάσκα. Μπορούμε να βάλουμε μάσκα. Αισθανόμαστε ότι έχουμε πιο πολύ ανάγκη από ενυδάτωση, από φροντίδα. Θα χρησιμοποιήσουμε τότε και το σέρουμ από την Giovanni σειρά, ο οποίος είναι πιο ειδικός στην αντιγύρωση. Сега, след като приключим с тези кремове, които изборих сега, в зависимост от състоянието на кожата, състояние и вашето желание, разбира се, и нуждите в този момент, може и заради сезона, трябва да изберете и годините, трябва да изберете дали да сложите маската последно, или ако положението е било по-критично, по-лошо, или кожата ми се чувства добре, да кажем година или по-изсушена, тогава ползвайте олиото нощното олио, което е от синята серия Divine Touch. Επιλέγουμε εμείς ανάλογα το πώς νιώθουμε κιόλας εκείνη τη στιγμή. Разбира се, всичкото това нещо е от зависимост как се чувстваме и от зависимост от кожата. Πάμε σε ένα κανονικό δέρμα, το οποίο μπορεί να είναι μεικτό, αλλά πιο όριμο. Όριμο, πιο, ας πούμε, γύρω στα 40. Значи, говорим за една нормална кожа, която е около 40. Το πρωί, ξανά, το ίδιο, καθαρίζουμε με αυτό το πρόσωπό μας. Първо изчистваме с тялата. Και μετά περνάμε σε τρεις φάσεις. Σέρουμ. Минаваме през трите фази серум. Σίγουρα κρέμα ματιών. Крем за очи. Και μετά μπορούμε να διαλέξουμε ποια κρέμα προσώπου εκείνη τη στιγμή ή γενικότερα μας αρέσει πιο πολύ ή καλύπτει πιο πολύ τις ανάγκες μας. И след това трябва да изберем кой крем за лице ние искаме да ползваме и кой е нашия крем. Εδώ. Това са двата крема, от които избираме. Εννοείται ότι θα βάλουμε και αντιλιακή ημέρα. Αντιλιακή προσώπου. Това е за слънчевата. За слънчевата защита 50 капки. През деня. Οπωσδήποτε. Слънчевата. Хиляда калории. Без значение дали говорим за зима или за лято, а лятото е задължително. Ναι. Τώρα, αν είναι προς το λιπαρό το δέρμα μας, Ако е по-мазна кожата, αντί να βάλουμε κρέμα, βάζουμε μόνο την αντιλιακή. няма да слагаме крем, ще сложим само защитата. Και μετά μπορούμε να κάνουμε και μακιγιάζ. И след това можем да си сложим някакъв грим. Το βράδυ, Вечерта, ξανά το ίδιο. пак Απλώς същото, καθαρισμός. двойно почистване. Και μετά θα κάνουμε την περιποίησή μας με κρέμα ματιών, σέρουμ και κρέμα. След това ще избираме, пак имаме крем за очите, серум или крем. В зависимост казахме кожата. Εδώ, αν έχουμε περισσότερες ανάγκες, И тук имаме повече нужди, καθώς το βράδυ τα κύτταρά μας ανανεώνονται πιο γρήγορα, защото през нощта нашите клетки се възстановяват по-бързо. γιατί δεν έχουν εξωτερικές επιθέσεις από τον ήλιο, τον αέρα, το κρύο. Защото не им пречи, не им се нарушава спокойствието от слънцето, от външни условия. По-спокойни сега. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα από αυτά τα τρία τα προϊόντα για να βοηθήσουμε να γίνει πιο γρήγορα η αναγέννηση των κυτάρων. Значи, можем да изберем един от тия трите продукта. Δηλαδή ή το σέρουμ ή το λάδι προσώπου. Αν αισθανόμαστε ότι έχουμε μια έτσι, λίγο τραβάει το δέρμα, έχουμε μια πλήρη υδάτωση, ή την μάσκα. Ако кожата ви е по-опъната, по-суха, тогава слагайте нощното олио. Ако ви е по-към нормална, си сложете серум. Να πω για τη μάσκα, За маската, ότι είναι ιδανική
και για λιπαρό δέρμα και για ξηρό. Γιατί έχει σπιρουλίνα μέσα. Тази маска по принцип можете да ползвате и за по-суха кожа, и за по-мазна кожа, защото тя вътре има спирулина. Γιατί η σπιρουλίνα έχει την ικανότητα να εξισορροπεί την παραγωγή σμίγματος. Οπότε εξισορροπεί αντίθετα δέρματα. Защото спирулината има тази способност да издържа водата и да балансира кожата. Да хидратира. Πάμε στο ξηρό δέρμα και όριμο. Значи отиваме суха кожа, по-стара кожа. Λοιπόν, το πρωί πλένουμε, καθαρίζουμε το πρόσωπό μας με τον αφρό, ο οποίος είναι ιδανικός για το ξηρό δέρμα, γιατί δεν το ξηραίνει. Задължително, когато ви е суха кожата, ползвайте пяната, защото тази пяна не опува допълнително, не доизсушава, а увлажнява самата кожа. Και μετά βάζουμε σέρουμ, διαλέγουμε ποιο σέρουμ θέλουμε ή το instant, το οποίο μας δώσει μια έτσι βαθιά ενυδάτωση και θα έχει αντιρρητική δράση και θα δώσει μια λάμψη. Този дава блясък и хидратация. Ή θα χρησιμοποιήσουμε το σέρουμ που είναι για λίγο πιο όρημα δέρματα, που έχουν μεγαλύτερες ανάγκες. Или пък другият крем, който каза, който е за по-възрастна кожа. Μετά έχουμε, φυσικά θα βάλουμε κρέμα ματιών. Задължително крема за очите не го обсъждаме. Και θα βάλουμε κρέμα προσώπου. И слагаме крем за лице. Και τελειώνουμε με την αντιλιακή προσώπου που είναι απαραίτητη για να προστατεύσουμε το δέρμα. И пак завършваме с крем 50 фактор, за да предпазваме кожата от ултравиолетовите лъчи, предните лъчи на слънцето. Το βράδυ, вечерта, η ρουτίνα για το ξηρό δέρμα και όριμο είναι πάλι δίπλος καθαρισμός. Вечерно време за сухата кожа, пак е двойно почистване. Και συνεχίζουμε κρέμα ματιών, ορός, σέρουμ. Пак отиваме с крем за очите, серум. Κρέμα προσώπου. Крем за лице. Από τη σειρά της Divine. Που от είναι Divine серията. Ειδικά σχεδιασμένη για πιο όρημα δέρματα. Синята серия е за по-възрастна кожа. Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις ανάγκες μας, μένουμε στην κρέμα ή μπορούμε να αλλάξουμε τα προϊόντα, να βάλουμε την μάσκα αν θέλουμε. Ή αν έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη για είναι εποχή που είναι ξηρό το δέρμα μας, τότε μπορούμε να βάλουμε το λάδι ανοιχτός για το πρόσωπο. Значи, последното вече правим избор, в зависимост от състоянието на кожата. Особено през лятото, можем да сложим този това олио, което е нощното олио от Divine Touch. Θα πούμε τώρα στην πράξη. Сега ще направим нещо, което е свързано. You're going to cotton and you are to put some water on your face because you're going to use a foam to wash your face like you're 2 steps cleaning. Yes, only water. So I want it to have some water on your face so that the boys can work. Aki, please, and you put foam on your hand and you start washing your face with your hand like if you were. It's new. Okay. Look. Κοιτάξτε πόσο. I keep that. Ο αφρός είναι πάρα πολύ ελαφρύς. Понеже пяната е много такава мека. Тук стане. You can test what you feel. How is the product on your face?
И кажи как се чувстваш с този продукт. Как? Охлажда? Какъв е ефектът, като го слагаш? Увлажнява. Τι σημαίνει? Εργασία. Поетесия. Как беше? Как беше увлажнява на английски? Не, аз говоря за плага. Хидратация, как нещо друго ми се мотава. Само да кажете какво си говорите там, за да изказвам на хората да не се чудат. Само ме кара да си изчиста лицето, отново само с чиста вода, нищо друго. Добре, изчиства пяна. Пяната. Добре. И да се изсуша. Казвай какво правиш, за да може хората да знаят. Изсушавам се. Аз не знам дали забелязвам, аз тук забелязвам разликата след пяната. Забелязвате ли разликата как е свет на лицето? Сериозно ли говориш? Да. За това като говорим. Аз го виждам от тук, не знам дали колко човека го забелязва. Да. И я дигайте ръцете. А сега е мицеларната вода, нали? So you apply, you don't scrub. Да не си въртия, просто да го намажа. Абе, дръжти огледалото, за да може да се гледа. Η σειρά αυτή, η Γιβάνι Μπλε, επειδή έχει συστατικά Divine серия. τα οποία άμα στρίψουμε το πρόσωπό μας και κάνουμε μασάζ, αγρανοποιούνται. Значи много е важно като се намаже да се прави хубаво масаж. Οπότε είναι μια σειρά την οποία την εφαρμόζουμε καλά, απαλά και τα αφήνουμε να απορροφηθεί. Άμα θέλουμε μετά να βαφτούμε, μπορούμε, απλώς θα περιμένουμε λίγο να απορροφηθεί. Малко като се намаже да се остави да пие. Δεν κάνουμε μασάζ με αυτή τη σειρά. Значи не правиме, с това не се прави масаж. Просто го намазваме и оставаме да попие. Значи вижте какво, и да искате да направите масаж, няма да можете. Защото попива. Попива, да, и не парзалкащо такова. Няма да пазаря. Έχουμε άλλα προϊόντα που θέλουμε να κάνουμε μασάζ. И това е другия продукт, с който можем да правим масаж. Това е. Слагаме крема за очи. I'm sorry. Please, change the language. I put too much. Okay, so you put with your finger and you tap. It's only for the eye. Yes, it's an eye cream. And you tap, you don't... Също за крема на очи по същия начин. Слагате малки петънца по така с пръста, без дали да масажирате. И му давате възможност, и му давате възможност да... Благодаря. Анелия, помогнете на Ида с огледалото. Хубаво навсякъде около окото. Και στο πάνω βλέφαρο, όπως не огледало, така, за да могат да гледат всички. Малко повече се сложи отколкото трябва. Добре, значи това пак зависи от кожата, защото виждате, че нейната кожа е доста суха. Έχει συστατικά τα οποία βοηθούν, π.χ. έχει καφεΐνη για να ενισχυθεί η μικροκυκλοφορία του δέρματος στην περιοχή των ακτών.
Има съдържание, което повишава кръвообращението и това подобрява кожата около очите. Έχει συστατικά της πολύ σύγχρονης κοσметολογίας. Има много съставки, които са полезни, които се свързват с козметиката. Που λέγονται πεπτίδια, βιοζαχαρίτες. Всичките тези, които сте ги чували, пептиди, полизахариди. Όλα αυτά βοηθούν στην αναγέννηση των βλαστοκυτάρων, να βοηθήσει το δέρμα να αναγεννηθεί. Всичките тези съставки оказват влияние на клетката и оттам като цяло на самата кожа, за да могат да се раздвижи кръвообращението и съответно да се получи успокояващ ефект. И следващата стъпка е значи следващата стъпка е крем. Да, този, който е на диваните. Ποια είναι η αίσθηση? Сега виждате. Аз не знам, може би трябваше да направим снимка преди и след това. How did you feel with the cream? Значи кремът е охлаждащ. Леко студеничко ми стана на лицето. Εντάξει, Не дей да бъртиш. If you have more, you put on your knife. Ако ти останало малко повече, да не си пошия. Τώρα, το κανονικό βήμα, ας πούμε, από εδώ και πέρα είναι αν είναι πρωί και θα βγει έξω, θα βάλει αντιλιακή προσώπου. Сега, следващата стъпка, ако е сутринта и трябва да излиза навън, трябва да сложи 50 фактор. Αν είναι για το βράδυ, μπορεί να βάλει το λαδάκι, το οποίο απορροφάται πάρα πολύ καλά, γρήγορα και θρέφει σε βάθος το δέρμα το βράδυ. Ако пък дали няма да ходи никъде, ще сложим от този серум, който помага. Това серума или е сухото масло? Това е сухото масло. Значи не серума, слагаме сухото нощно масло. Всъщност, олио, сухото масло. It's oil, so it's new and всички, които сте тук, ние сме ги донесли тези продукти, сме ги отворили, можете да опитате след презентацията, да ги пробвате, защото аз като жена знам, че на мен ми е много важно, да видя каква е консистенцията и ми е много трудно да купувам, ако не съм имала някакъв тест. Είναι μια θεραπεία ανοιχτό στον έτσι όπως το κάνουμε. Това, което правим, е терапията, която е за вечер. Για ενεργική θρέψη, πρόληψη και αποκατάσταση του δέρματος. Нещо, което възстановява, отпуска и действа възстановително, нали, Дани? Да. И честно да ви кажа, за много време кожата го купи и съжалявам, но чувствам лицето си като бебешко дупе. Да, добре дошла. Продаваш ги в офиса всеки ден, обаче никога не си ги пробвала, нали? Да. Μπορούμε να τελειώσουμε Можем да свършиме. Με ένα πολύ αγαπημένο λάδι. Любимото ми масло. Да, много е известно в момента. Το οποίο το χρησιμοποιούμε κυρίως για το σώμα, αλλά κάποιοι το χρησιμοποιούν και για το πρόσωπο. По принцип, много хора в Гърция го ползват за тяло. Но аз го слагам. Για τις άκρες των μαλλιών, Също може да го сложите и за краищата на косата. Και έχει ένα φανταστικό άρος. Οπότε μπορεί να φορεθεί και μετά το ντουζ αντί για κρέμα σώματος, αν θέλει. А също така може да го... това не сме го знаели, че може да го ползвате след душ. Сега го научавам.
Твоя си е грешка. Και απορροφάτε γρήγορα, δεν αφήνει η παρότητα. Отива и дава. Аз не знам това нещо. Аз цял ден ще си взема два, за да се мажа. И също има страхотен аромат. Ти мислиш, букваме за друго. Да. Аз си мисля за такова, то било за онукова. Аз си мисля за лице, то било за Να τελειώσουμε λέγοντας ότι στο μυαλό μας είναι καλλιτικό. В нашите глави говорим за косметика. Φυσικά αισθανόμαστε πολύ όμορφες όταν περιποιούμαστε τον εαυτό μας. Да, винаги изглеждаме по-добре, когато се грижим. Είναι όμως και κάτι που πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας, ότι το δέρμα μας είναι το φράγμα που προστατεύει τα όργανα μας. Трябва всички да знаете много добре, че кожата е огледалото на нашето тяло. Знаете, че когато има някакъв проблем, моментално избива на кожата. Δέχεται πολλές επιθέσεις την ημέρα και ας μην το καταλαβαίνετε. Може да се случили много неща през деня и вие да не сте разбрали и да не ви е направо впечатление. Οπότε το να φροντίσουμε το δέρμα μας είναι και ένας τρόπος πρόληψης. Пролипсис? Prevention. Окей. Значи, дори да не сте имали тежък ден, хубаво е да се грижите за кожата, защото това е също, както говорихме преди, за една превенция. Οπότε φροντίζουμε και το σώμα μας, το δέρμα μας, φροντίζουμε την υγεία μας στην πραγματικότητα. Защото през кожата също, така както излиза и е лице на отражение на тялото, така и също място, откъдето влизат микробите, нали? Ние се подмагаме, чистиме, подкрепяме и предпазваме нашата кожа. Πώς αισθάνεστε? Αντιληφθεί. Перфектно. I am sure. Πρωί βράδυ, αν κάνουμε μια ρουτίνα, απλή. Ако сутрин и вечер правиме, винаги си спазваме една рутина, която е съвсем простичка. Το πρώτο πράγμα που θα καταλάβουμε είναι αυτή η αίσθηση. Ότι ενυδατώθηκα, ότι το δέρμα δείχνει σε καλύτερη κατάσταση, πιο λαμπερό. Веднага ще усетите как кожата моментално ще усетите по-нежна, по-мека, по-блестяща и така. Και μετά σιγά σιγά, εφόσον είμαστε συνεπείς και ακολουθούμε τη ρουτίνα πρωί βράδυ κάθε μέρα, И ако продължаваме с тази рутина по-дълго време, θα αρχίσουν να φαίνονται και τα αποτελέσματα και οι αλλαγές στις μικρές γραμμές, στο περίγραμμα του προσώπου. И вече като продължиме с тази рутина, ще започнете да забелязвате вече другите проблеми. Другите промени, които са свързани с малките бръчки, които са изчезнали, опънала се шията. Οπότε παίρνουμε χανόδερμα εσωτερικά. И всичко, което трябва да вземем за нашата кожа отвътре. Спирулина. Και μια περιποίηση, μια φροντίδα προσώπου, με συνέπεια πρωί βράδυ. И с една рутина и предпазване сутрин и вечер. Θα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που έλεγε προηγουμένως ο κύριος Τζίζεκ, ότι μπορεί να θετούν στον δρόμο. И тогава ще имате този ефект, за който говореше Джижи, че като ви срещнат на улицата вашите съученици, ще кажете, какво си направил? И промяната почва да се вижда, но всичко става с постоянство и да ви кажа, минимум 21 дена, минимум 21 пъти, минимум на минимум, за да обърнете един цикъл. Благодаря много.